Rongpharpi nokbe pulote hedi, lahenlo. A film ta klangpo, non, lasi hedi. Mo theklonglo, thekbon lahan te. Pini yo labang hedi, bosta ocho, phangodong ason. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Adap keme kardom de ho angton aphan te hedi family. Amatsi hedi family, mane non abang hedi, netum abang hedi. Konat tong dam pini yo labang hedi, bosta ocho, phangodong ason. Phangodong cheman ko. Amatsi hedi family, non abang hedi. Lasi nangpaklang ponbompo jo. La kodali ta do, ko ya de. De, ja. Lata nangdunpo de. Lasi hedi family hala dak he, ha festival along adim ta hedi, asapso nangpaklangpo de nanglitum aphan ta hedi. Lasi hedi, lapu nanglang-un ver de. Light bommo de ho. La non a video first lang pen hedi, light bommo de. Ton de family, te nangdun tha de. Pini na, nanglitum aphan ta hedi, nangpaklang ponpo de. Tum ta, lapu ne super bike pen no dampo yo de. Mo nangthek-nong be he. Kopi bostu si, mane kangthum dai ma, boyat abang hedi. To te, nanglang-un bommo de. Okay, family. Te non abang. Family chalo. Yo, lapu ta hedi. Super bike ta start lo de. To tangte hedi, oh, a time abang nangthan te ni de lo de family. A time abang 6:40 lo de. Non abang hedi. Lasi to, nanglang-un bommo yo. Lata nangdunlo. Haha. Athema nungve pen hedi. Family, mane festival le chengpo mati di, amatsi hedi, lasi ining arong chelo de. Chetong nang de ho, kota. Oh, chetong nang de ho, family, angton ta hedi, ton te, de. Nanglang-un bommo de, family. So, okay, don atum. Adim abang nanglelo de family. Lasi hedi. Oh, lailo iho. Inghan ituk lolo mane hala festival aphan hedi. Hem vivit dun ni tho. Lasi to, nanglang-un bommo, nangpaklang ponbompo de. Lapen hedi, family non ne alomso philo te hedi. A market an hedi, jui dam bon lasi hedi. Lata nangpaklang ponpo de, lasi stay connect de ho angton aphan te. To, nanglang-un bommo de family. Nungve festival nangthek-nongpo de family. Nangtum te angton te hedi. Lapen hedi la subscribe kre atum lang pulote hedi. Subscribe bommo de family. Yo. Yo. Chepadukpik de family. Chepadukpik de. Yo. Lahenlo family. Rongpharpi nokbe pulote hedi. Lahenlo. A film ta klangpo. Non, lasi hedi. Mo theklonglo, thekbon lahan te. Lasi hedi family. To de, stay connect de ho. Angton ta hedi. Lapu le nanglang-un bommo de family. To. Hello, pitha. Good morning. Good morning. Yo de family, non abang hedi, inghan he. Inghan ituk lolo yo. Cement ahem ta kalidet mati di family. Asam ta pason puson de hedi, mane inghan vit jok plot. Adung dodunri. Pi pulo. Kalang na. Thum akpo. Ingtangdung di family, ne odun jok plot je he, abang anu vet klemdet pu lagi. Rongpharpi nokbe pulote lapu henlo de family. Lapen hedi family, asapso hedi. Hala dak he, cinematic shot hedi. Nangpaklang chompo pu alo hedi ne bai ining hang o mati di lason he. Mane cinematic shot and shoot abang hedi. Lasi to de, thekpon longpo. Nanglitum ta hedi. Ko-ansi langme ma hedi la aber comment section box along hedi nangpidet tha de family jo. Pu kam klem loklo. Oh. Adung dodunri. Laso adung he jo. Ante dundelo de. So, okay, don atum, mane non abang hedi, inghan ta hedi, jo. Okay lo mane, abosta rak thulo, non abang hedi. La rak tanglo pulote hedi, ha hem chedam thupo pulo de family. Jo, lasi hedi. To, mo ako hem le thulote, nangpaklang thupo de. Oh, jo family, mane non abang hedi, hem nangle-etlo jo. Amat hedi family ne non hedi, market an hedi, mane dampo lasi. To, kopi bostu ma namdun hedi, nanglang-an bommo de, mo nangthek-an longpo nanglitum de hedi. To, de tangte nangdunnon de. Non dampo pulo. Hi. Ako ta wana te. Ako ta vantha tho de don atum. Okay. Biscuit hai. Impar hai. Pilo maning hai. Sabon. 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 Sabon ta lo ma. Ba, achingthi aphan. Aphu chingthi aphan lo hai. Impar hai. Kopilo manang lang hai. Muri. Muri ta lo. Muri ta lo. Oh, muri ta lo de don atum. Sa jun aphan. Sa jun aphan. Oh, sa jun aphan. Impar hai. Sabon. Sabon ne ante pu-etlo ke. Ante choklo de. Ne biscuit ta nangvanpipo. Sabon ta nangvanpipo, van-etpo de. Van-etpo. Oh, to choklo de ante. Van-etpo. So, okay, don atum, non abang hedi, market an het dambomlo de jo. De, theklonglo bo. A camera nang-on-dun abang ta ave jo, iduk do-o ti, inutvet mati di. Lasi jo lapulo, lasi jo. Ekdom hedi, West Karbi Anglong a scenery hedi family, langme tam tam di. To, nanglang-an bom de, mo ha market le, kate lasi nangpaklang thupo de ho. To. A few moments later. Oh, jo tangte hedi family. Mane non abang hedi. Aphek angthin si pon jo de. Jo. Lahai lo. Lasi hedi family, mane mo ha hem he. Hem le detlo te, lasi nangpaklang thupo de. To ante lapu. Nangdodun mo jo. Bang non si jorlok lak la. Si hedi, jo la aphek angthin angton he mix he, ilin lo chopon de. To tangte nanglang-an bom de. Mo hem le thulote nangpaklang thupo de family. Okay, don atum, non abang hedi hem nangle-etlo jo. Lapu ne super bright lo mati di. Jo. Lapu abang hedi hem kangni loklo jo. Par hedi ne abang he amo hala ok van chom mati di. Amatsi hedi laso ok hedi. Mane semar po pulo mane. Mane ketun po he non si. Par hedi to nanglang-an te nangpaklang pon chom bo nanglitum aphan te. To ante. Jo lapu ne pai atum pen la, uni supi abang jo di sa jun lapen. Jo pine han ta lepo bo. Han ta lepo, sa ta lepo. Yo, latum ke sayun lolo. So, family, mane non abang hedi, yo. Yo de. Aphek hedi, aphek ala, akeso lang pen hedi, sapha lang pulo amat hedi yo. Alang paso lok lang de. Lang paso yo. Di. Non alomso aphi lote ingthanpo pare, pine ahan itunpo de, lasi hedi. Nanglang bom de, nangpaklang pon bompo, nanglitum aphan ta hedi. Tangte de. Oke, don atum, mane non abang yo di, la han along abang ke hedi, harsun jok-etlo di, par hedi la ok lo de, la ok abang ta hedi, mane ketunpo pulo de, lasi hedi, to, nanglang bom de. Oke, don atum, mane hedi, yo non abang a-ok abang jok-etlo, ladak he, amatsi yo, la sulgasu abang hedi, ladak ne dip thupo pulo de. Tangte, nanglang bom de ho. Oh, kagorom de, don atum, yo, ing-i he nangtheklonglo bo, jang rem ramlo pu amatsi. Tangte mo, an cho mo nangpaklangpo de. To tangte, nanglang ding de ho. Yo, han ta hedi, mane kemenpo non 5 minutes ba, pare hedi. Pare yo. Lapu abang lo tangte hedi. Yo, lapu abang, hem kangni loklo de, lapen ne abang hedi, han ketundun loklo amatsi hedi, non 5 minutes lo de hedi, an ichopo de, lapen hedi, lapu Umru pen ta hedi, ipinu atum ta abang yo, lasi hedi, mo nangpaklangpo de halatum aphan he, non abang klaro-edetlo mene he, seta mo, han mesen pen hedi, langpon longpo an icho ahut de, lasi tangte nangchonghongdun ding de, a-vlog abang lang pame no de ho, nangton ta. An heklo yo de family. Non lomso pen lo te hedi, an chopo. Oh, lapen di family amo pen hedi. Yo, lapu helo. Lapu Umru ninu lo de. Hala pu nepei akorte he. La ne van aphek angthin a-ok lo yo de family. Non alomso aphi pen lo te an chopo. A-vlog abang la-ansi ne jutkokpo de family. Tangte. Nanglang bom de ho. Okay, family, mate hedi, non abang hedi, an cholo mati di. Vlog abang la-ansi jutlo de ho. Bye bye de ho, yo an angselo yo. Bye bye punai punta. De ho ante, a-vlog abang la-ansi jutlo de. Don atum, tangte. Mo next a-vlog along le ako chetong thunang de. Festival along lo de ho. Non next a-vlog abang, lasi di stay connect de ho.